Sa headlines kan mga barata, Bureau of Fire Protection sa Naga andam na sa pagpuon kang pagtinda din paputok sa maabot na Biyernes. Budget kang Naga para sa taon 2023, aprobado na kang sangguniang panlunsod. 3 anyos sa aking babae, irido, matapos tamaanin gapo na idinaklag kang sarong may diferensya sa pag-iisip sa sentro kang Naga. Panibagong surge sin amihan, mamamatean sa Kabikolan, sabi ni Mike Padua. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Sa aldaw na Biyernes na mapuon ang pagtiyenda din paputok sa siyudad ng Naga. Bureau of Fire Protection nakaalerto naman. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. May markings ang tinampo sa ibaba kang Naga City People's Mall na yaon sa gilid kang salog. Inang pupistuhan ka mga stall sa itutugdok kan mga matinda ng paputok pon sa aldaw na Biyernes, December 23 hasta December 31. Suzuki Fire Chief Inspector Peter Paul Mendoza kang Bureau of Fire Protection sa Naga, 24 oras man subot na nakadeploy ang saindang fire truck sa lugar na pagtitindahanin paputok. Yung deployment po natin, malilagi po doon, especially po on the 24th and 31 December. Meron po tayo doon, deployment. And 24 hours until na meron po nagbebenta. Bilang pag-andam sa paabuto na Pasko at simbagong taon, sunod-sunod man subot ang coordination meeting kang Bureau of Fire Protection as in Retailers Association ng mga paratinda ng paputok na naglalakaw kang seda mga permit bago tugutan na makapagtinda. Sa aga, nakatalaan man magtugdok na kan sa endang stall sa mga matinda ng paputok. Nagkaroon po tayo ng coordinating meeting last December 15, I think, together with yung Retailers Association po kang mga paputok. And from that on, until now po, nagkapira na po itong nag-apply. And we expect po na by tomorrow and 23, makukumpleto na po sila. Kasi I think nasa 30 plus something po sila. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, sa lado kan PNP, sinabi man ni Police Colonel Nelson Pacalso na kaibahan ang Naga City Police Office sa paglibot kan Task Force Paputok para i-monitor ang mga ipinagbabawal na paputok na pwedeng itienda ngunya na Pasko asin bagong taon. Ang ating task force ay magmamonitor sa kanila kasama ang PNP doon sa lahat ng mga pinagbabawal na ipagbibinta na paputok. Sa iba pang bareta, Pasakaw Municipal Police Station higot na mabantay sa mga matawong lugar sa sentro kan Banwaan, kabali na ang sarong Dinarayong Park. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome B. Ngunyan naharani na ang Pasko, kadakol man ang nagadayo sa Banwaan na Pasakaw Camarinesur, kaya sa ngunyan asaro sa pinagbabantayan kan Philippine National Police ang Signature Park kan Banwaan na dinadayo kan mga tao sa lugar, lalo na pagtapos kan simbang gabi. Kang simbang gabi, po kami nagbabantay ng Signature Park. Ano po yan? Yan po dyan mga Christmas lightings kang Pasakaw, dahil po rin kang mga turista, local man, o ibang abroad. So, saro po yan sa igbabantay nyo na paabot ang Kapaskuhan. Nangapudan man ang opisyal sa mga residente na day pagtugutan na mabiktima ni na mga parhabon na urog na ang mga perming mayo sa Saindaga residensya. Sa mga taga-Pasakaw po, pinipinit gusto ko pong magpaabot ng advance Merry Christmas sa Gabos. And sa mga araw po kayong sitwasyon na direct po kita at may okasyon, dahil ka po tawan yung pagkakataon ng mga masasama, mga take advantage po kaya yan habang lang kita sa luwas, baka po taman po girarem sa dirita na isikirag sa dirita ang mga pagsasari sa dirita. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, inaprobaran sa huring sesyon kang sangguniang panglungsod kang Naga ang budget kan lokal na gobyerno para sa masunod na taong 2023. Hapon na kan suugma kan aprobaran kan mayoryang konsyal ang budget kan syudad para sa sunod na taon matapos ang halawig na pagdebate. Huminuros man inining milyones pesos ang pondo kan lokal na gobyerno kang Naga huli sa pagbawas sa national tax allocation sa mga lokal na gobyerno sa bilog na Pilipinas. Adjustments, may I move for the approval of the
2023 annual budget of the City of Naga in the amount of 1,511,570,780 pesos. So move, Madam Chair. On joint and collective? On joint and On collective. joint and collective motion. Approved. Sa pagbabalik kang news break, 3 anyos na aking babae tinamaan nin gapo kan magdaklag ang sarong babaeng may diferensya sa pag-iisip. Yan ang iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV. 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Sa sakuyang mga namamanwaan, ini ang sendong serbidor, Mayor Chris Lizardo, nagpapaabot ng Mugmang Pasko, asin maligong bagong taon. Lugod ang selebrasyon kang Kapaskuhan, mapano ang sakuyang puso ng kaugmahan, asin pagkamo, na inot na ipinamati sa tuya kang mahal na Diyos. Kami po sa lokal na gobyerno kang Minalabak, lauman po nindo ng pagkamot asin pag-asikaso, mapadagos-dagos na may pamati sa inyo. Sa liwan po, sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, asin lokal na gobyerno kan Banwaning Minalabak, nagpapaabot ng pagbati, Merry Christmas and a prosperous year. To the NCF Tiger community, now that we are almost over the pandemic, I would like to greet each and everyone a Merry Christmas and a good holiday and a Happy New Year. We look forward to more blessings from our Lord God to the coming year. Again, to all of us, let's enjoy the holiday. I wish you all Merry Christmas and a Happy 2023 New Year. Padago sa mga bareta, signing kan Memorandum of Cooperation para sa pagpapapusog kan Basic Life Support Program katuwang ang manlain-lain na stakeholders sa Naga, ginibukan subagong aga. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado.
Tungod si City Councilor Lito del Rosario kang Naga, dadakulang may tatabang sa pagsalba rin buhay kung may tutukdo ang Basic Life Support Program sa man iba-ibang sektor digdi sa syudad. Ini ang mayormenteng obheto kang ginibong signing kang Memorandum of Cooperation na pinagibo kasubagong aga kung sain pinanginotan ni Alcalde Nelson Legacion. Presente man ang Naga City Police Office, Bureau of Fire, asin mga opisyales kang manlain-lain na universidad asin kolehiyo sa syudad ni Naga. Tara po nindo kay puwantang pakusugon ang programa ta sa Basic Life Support, pagtaon ng kapasidad sa mga namamanuan kang Naga, mga estudyante, even ordinary members kang mga sektor sa Naga. Kaya po pong kayon yan. So ngunya po, mga eskwelahan, mga private institutions, ang kabarali po sa MOA signing. Iyo po yung first batch kan si MOA signing ta for the year 2022 and sa masunod po mga tao. Inuumaw ni Alcalde Nelson Legacion ang inisyatibo ni City Councilor Lito del Rosario na nagpoon sa sarong ordinansa. Siniguro kang opisyal na bako lang ang tao ang may dagdag karaman kundi dapat igwamanin bastanting ekipahe na magagamit sa panahon ng pagresponde sa kalamidad. Pero dahil pwedeng handa lang si mga tao. Dapat handa man si mga institusyon, handa man si satuya po mga kagamitan. And in that regard, we will make sure na magiging available gabos po yan. The soonest time possible. Sa lado kang Bureau of Fire Protection, dakulang tabang subot ini sa inda na may katuwang sa pagkondusir nin mga programa sa barangay asin eskwelahan. Ako po naugma, maray. Kasi po sa tulong kang ordinansa po na pag-esperaso po ni Councilor del Rosario, talaga pong kumbaga nabigyan po ng kumbaga ngipin ito pong actually ginigibo namin po, sa part po kang Bureau of Fire, ginigibo sa barangay level po ginigibo min na yan yung mga basic life support, firefighting training po. So ako po naugma na maging parte po kaining kumbaga team na makandak or mag-esperaso kaining mga pa-training sa barangay level po And dahil na po kami madidipisilan pa sa parte niyo po makipag-coordinate or makipag-ng training kasi city na mismo ang ang mangunguna and magiging parte po kami kayan. And malaking katuwang po, malaking kaluwagan po sa amin talaga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa Satuyang Police Report, 3 anyos na aking babae irido matapos tamaanin gapo na idinaklag kang sarong babaeng may diferensya sa pag-iisip. Ang detalye sa aramon ta sa report ni Melvin Machado. Ang pinaglalaoman ng kaugmahan kang pamilya ni Mr. Marvin Clarito kang Doña Clara Village, Barangay Concepcion Pequeña, Ciudad kang Naga, ang napuli sa sobrang paghandal matapos sa tamaaning gapo sa Lalaogon ang sayang 3 anyos na aking babae. Istorya ni Marvin sa GNN TV 48 News Team, pasiring sinda sa sarong fast food chain sa parte kang Panganiban Drive, lunad kang sedang e-trike para isilibrar ang kumpleanyo kang saro sa saidang aki. Alagad da iniya piguhuna ang trahedyang sasapon kang sayang bunso matapos tamaaning gapo kang idaklag ini kang sarong babaeng may diferensya sa pag-iisip. Nahiling ko tong kapay na may mga pig-aantyahan o baka may ginapo ng sasakyan duman. Sa kataang trapiko duman medyo mabagal. Kaya si kutsing gagapo nagpundo, medyo nag-slow man ako. O pag-arabantihan, mayo man no choice man, di ka man basta makayuton or makaiwas pa, inabanti ko. O ito mang kapay, talagang guminapo na. Yung gayong ang tinamaan, ang si bibi ko, si tulong taon na aki. Pigilid ko, medyo dahil na nga gilid, luwas si lubot, kang si e-trike na darako. Pigilin ko si aki ko, madugo na si Lalawgon. Maski nga magdidireklum na sa kahanggutan, dinalagan ko na lang sa BMC. Si aki ko, ang arig mata na ning primerong luna. Pirmi naman niyang nahiling sa tinampo ang nasabing babaeng may diferensya sa pag-iisip. Kay do, maray pa. Alagad ngunyan, nagiging violente na subot ini. Hiling-hiling ko na ito na talagang may diferensya to. Pero kadtong inot, kadto pa, mga since 8 or 9 years na siguro, ano pa to, medyo okay pa ito. Maray pa. Pero ngunyan violente na. Tapos si mga nakaulay ko nga si mga nag-share man duman ng mga riders. Tapos,
itong mga guard saka staff kang BMC nagsabi sinda na minsan nga ni talaga pag minsan tiripon man sinda diyan sa may mini stop digdi sa may rotunda minsan nanggagapo da talaga to. Ang post nila sa social media kang pangyayari sa Sedang Aki ang patanid subod sa mga motorista o naglalakaw na baka gibuhan man si Danin Maraut ka nasabing babaeng may diferensya sa pag-iisip. Kaya kami nag-post, ang purpose mi po is para ma-aware man po nga ako si ibang mga biyahero or si mga commuters na nag-aagi. Tabaka sa indaman mangyari yung nangyari sa aki ko. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tulos man na nagpadaranin bulong ang City Social Welfare and Development Office sa 3 anyos na aking babae na tinamaanin gapo sa Lalawgon. Susog ki Maria Gloria Rodriguez kang CSWDO da isubuot sinda mapundo hasa da inahanap ang babaeng may diferensya sa pag-iisip na yaon digdi sa syudad ng Naga. Pag-araman ni na nasa taga-conception, tigdumanan ko, pigiling ko ang sitwasyon, okay man ang akin. Kasi napag-araman din sa opisina na medyo kulang ang bulong dahil napakal si Sarong Whiteland kasi may kamahalan. So, ang opisina kan CSWDO na po ang nag-provide para sa bulong kang aki. As in, day po kami mapunto na hanapon ito yung mentally challenged, mentally ill na babae. And sa iba pang bareta, mayong nahihiling na epekto si Police Colonel Nelson Pacalso sa pagkagada ni CPP-NPA Founding Chairman Jose Maria Sison sa organisasyon kang komunistang grupo. Ang tatawan subot nindanin atensyon iyo ang anibersaryo kang nasabing grupo as naglalaom na mayong maraot na aktibidad na gigibuhon digdis sa syudad ng Naga. Sa tingin namin ay yung pagkamatay niya is walang magbabago. I think yung organization ng CPP-NPA ay nandun pa rin. So on the part of the PNP, we will be monitoring, especially sa kanilang anniversary, December 26. And hopefully, hindi sila gagawa ng anumang hindi maganda dito sa Naga City. Padagos sa mga bareta, amay nagpatanid sa publiko si weather specialist Mike Padua sa paaboto na surge kan amihan ngunya na masunod na mga aldaw na makakaapekto sa Kabekolan. Susog ki Padua, mas marikas ang pag-agi kan amihan asin shoreline kumpara sa nakaaging pag-uran kang Domingo asin Lunes. Yes, ikaw naman po kitang paaboton na surge ng amihan. Puun sa aga, maabot na digdi sa Bicol, baka hapon garo, Banggi. And then, may expect kitang magkukusog na naman ng Doros, may mga pabukso-buksong oran. Ang binabantayan tadig di si shear line. May kaibada na naman po ining shear line, pero medyo kaskas siya. Maagi siya sa Kabikulan, siguro mga 22 ng Banggi hanggang 23, and baka early morning ng 24, yun sa may Albay. Inot mo na digdi si shear line. Tapos, sa 24, 25, 26, yaw na yan sa may Visayas at Northern Mindanao. Ang shear line, duman lang naka-stationary. So sa tuya, pag agi kayo siklit ng shear line, magkakaigwa pa rin kita mga uran. Hopefully, they ahog ka itong nakaaging last week, itong Friday, Saturday, Sunday, Monday. Mga tugang, apat na aldaw na sana, Pasko na. Asin yan, ang katiripunan kan mga bareta na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilay ang GNN TV 48 Naga para permitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Diglisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.